bangetnya. Oh, suaranya ya. Kena manuk teh bapak resep teh. Bapak kan bicarakan dia mah bisa dah. Jadi jual tenang. Oh, kan itu enggak lama. Tetah lagi gedenya. Lawan ada mana naon di? Greget. Wating petuk. Saya kena beli wae ya, ngangkutan. Di ayun-ayun. Saan yan ada? Dia kena beli wae mah. Entah lagi gedenya. Lawan ada mana naon di? Greget. Wating petuk. Ngamuk, marah. Udah panasnya. Oh, suaranya ya.
manok teh bapak resep teh. Bapak kami canakan deui mah bisa dah. Jadi jual tenang. Oh, tani itu enggak lah.